Kāre a John Key me ōna hoa nō Nāhinara i paku kitea i te marae o Te Tī i Waitangi i te rā nei. E tātāhia ana a Key mō te kore tae ā-tinana ki Waitangi i tēnei tau, ā, e whakamahia ana tōna korenga e ōna hoa kakari o te ao tōrangapū hei painga mō rātou. Otirā e te iwi, kei Waitangi tā tātou tiotio tōrangapū a Irena Smith i tēnei wā. Irena. O tuatahi e Scotty, kaore kore kei te kite koutou i kaha māku te katoa i Waitangi nei mai te ata tae rawa mai ki tēnei wā e hekaha heke ana te ua. Heoi kaore tērā i whakararu i ngā rōpū ā-pitihana i tae tonu mai kia whakaeke mai rātou ki runga o Te Tī Marae. Heoi he nuinga, nuinga te iwi i tātāhia i te korenga o John Key ā, whakaeke mai ki runga o Waitangi. Ko te korenga o John Key, he hua mō Reipa. Ko te mea nui, ko Andrew Little kei konei e arataki ana i te rōpū Reipa ki runga i te marae o Te Tī, horekau ia e mātaku ana ki te tātu ki konei. Heoi, he āhuatanga kua whakamākūkū i te wairua, me te pātai, nō wai kē te hē? Ko ngā taukumekume o te marae, i kite atu he raruraru nui kei te haere i te marae nei. Mēnā he kotahi tonu te kōrero, māmā noa iho. Engari, ā. Ko ko wai ka mōhio ka ngā nekeneke o te marae nei. Konei tētahi take nui. Ka mutu ki taku mōhio i tono mai te Pirimia mō ngā tikanga hei whāinga, i kī atu ki te marae, ā, anei tāku e pīrangi nei, he aha ō koutou whakaaro, he aha, engari me whakahoki kōrero mai, kāore i pērā, ko raruraru. Ā, nō reira, konei te āhuatanga o Waitangi i tēnei tau. I think he should come and listen. He doesn't set the rules everywhere. On this marae, The Kui and Kaumatua set the rules in Parliament, he sets the rules, but here he needs to listen to the people and he should have come. Ahakoa kāore te Pirimia i tae mai, i konei tonu āna minita 10 ki te kōrero ki ngā rangatira ā-iwi. He pai tonu i te mea ka rongo i ngā kōrero ka taea e rātou te tikanga kia pērā rawa te marae nei, te whakatakoto i ngā kōrero ki mua i a rātou ngā minita hei mea kōrero, hei mea wānanga mā rātou. Ko te whakaaro ināianei, Mena rānei ka hoki mai te Pirimia a tērā tau. Te tikanga, e ai ki tā te marae nei, ka hoki mai te Pirimia a te tau e tū mai nei. I roto i ngā piki me ngā heke, ko te whakahau ināianei kia huri kē te aroaro ki te rā nui āpōpō. Koia te mea nui o Waitangi, te whakawhanaungatanga, wera āhuatanga, horekau ngā raruraru mō tēnei wā poto, tēnei rangi. Me te tūmanako anō ka hiki te ua, e mahia ake rā ngā pōraruraru. Scotty, kia whakamāramahia pea ērā pikitia whakamutunga, me kī ahakoa te kaha o ngā pirihimana, i taea tonu tētahi wahine ki te maka i tētahi mea ki te kanohi o Stephen Joyce me tana whakahē ki te take o te TPP. Nā, ko te TPP hoki tētahi o ngā kaupapa nui i korerohia i tā rātou hui me ngā rangatira ā-iwi. I kaha werohia ngā rangatira i ngā minita mō te take TPP me te kaha whakahē a te iwi Māori i tērā kawenata. Nō reira, ahakoa te korenga o John Key i konei, te āhua nei i kaha tonu te iwi Māori ki te whakatakoto i ā rātou kaupapa katoa ki mua i te aroaro o te kāwanatanga. Scotty. Kia ora rawa atu koe Irena, e hoa, kimihia he wāhi e maroke anō ai koe. Tēnā koe.